Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg thiab nyob zoo rau kuv cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws na. Pom cov tsob tshuaj kuj loj loj thiab twb huam huam lawm na kwv tij na, yog peb leej twg ho xav cog ces peb tuaj nqa coj mus cog na. Lub sij hawm no twb huam tau ob peb tsob lawm na. Tam no muaj ob peb tug thiab, ho los muaj ib tug thiab na. Tam no kuj muaj li ntawm uas plaub tsib tug kaus thiab, kuj ho ntau lawm. Ces peb cov leej twg ho tsis muaj cog thiab xav cog no ces peb tuaj nqa ntawm kuv coj mus cog, rau qhov tias kuj huam huam thiab ntau ntau lawm. Yog leej twg tsis paub no ces tuaj nug kuv chaw nyob es kuv mam li faib nej coj mus cog na. Cov no yog nghệ vàng. Nws zoo coj los mus rau cov tib neeg uas muaj tus mob plab hle tawv lossis yog mob loét dạ dày tá tràng lossis yog mob viêm dạ dày li ntawd. Dhau li xwb nws kuj tseem zoo rau qee yam mob rau cov poj niam uas muaj mob xws li tus mob cob khaub ncaws tsis xwb yeem thiab. Thaum kuv coj los cog yog ib ob yam xwb tab sis nim no twb tau muaj ob peb tsob lawm na. Peb cov phooj ywg sawv daws leej twg ho xav cog thiab xav ua yub no ces tuaj kuv muab peb yaj mus cog.